Nyob zoo kuv tsoom me phooj ywg cov uas hlub thiab hmov tshua sawv daws. Kuv zoo siab uas hnub no peb sawv daws tau rov qab los sib ntsib dua ib zaug ntxiv thiab. Yog li hnub no kuv ho npaj tau ib zaj sab sij huam los yog zaj neej neeg yuav muab coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem txuas mus ntxiv. Yog li zaj sab sij huam no muaj lub npe hais tias tsis zoo lam deev luag tej poj niam. Ua ntej kuv yuav tham zaj sab sij huam no, thov zam txim ntau ntawm peb haiv neeg Hmoob txhua txhua leej txhua tus, tsis hais poj niam txiv neej los ib yam nkaus li. Mas peb ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no, tus zoo yeej zoo kawg nkaus, tus tsim txiaj yeej tsim txiaj kawg lawm. Tab sis tseem muaj ib kuag tus uas coj raws mus zoo li zaj sab sij huam kuv yuav muab tham los no. Tiam sis qhov tshwj xeeb tshaj plaws yog cov poj niam, tsis hais tus tseem yog hluas nkauj los ib yam nkaus, ho tus yog luag poj luag sev lawm los kuj ib yam nkaus. Nyob ntawm tus poj niam xwb, ho peb txiv neej ces hais lo lus txaj muag kiag thiab. Kuv yog txiv neej ib yam los kuv yeej hais lo lus los yog lub siab dawb paug kiag hais tias, peb cov txiv neej nyob rau lub ntiaj teb no, tej laus yeej ib txwm piv txoj lus hais tias txiv neej ces zoo nkaus li tus aub xwb, cuam tsawg thoob mov los yeej khaws kom tag li. Ces peb ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no yog txiv neej lawm ces tsis hais hluas nkauj los yog luag tej poj niam lwm leej lwm tus sab nraud, yog cov lawv cia li muab rau hais tias kuv muab rau koj ua, es tus txiv neej hais tias kuv tsis ua, koj yog lawv tus lawm tsam txhaum kev txhaum cai. Ces cov no kuv xav hais tias yog tsawg tsawg tus xwb. Ho dua li cov coob, ces txawm yuav yog hluas nkauj yog luag tej poj niam los, yog muab lawm ces kawg ua, nqaij txog tes lawm nqaij txog ncauj lawm ces kawg noj. Thiaj muab piv txwv hais tias zoo li tus aub li lo lus kuv hais ua ntej ntawd. Ho hais txog ntawm poj niam feem, txawm koj yog hluas nkauj los kuj ib yam, koj yog luag tus poj niam lawm los ib yam. Yog koj coj koj tus xeeb ceem kom zoo li ib tug neeg tsim txiaj, los yog koj saib koj tus kheej muaj nuj nqis, ces yeej tsis lam muaj ib tug txiv neej twg yuav ua tau li cas rau koj li. Mas kuv ntseeg tau hais tias peb tsoom poj niam yeej muaj tej tug tsis tsim txiaj kawg nkaus li, tab sis muaj tej tug nws kuj ho tsis tsim txiaj heev thiab, nws kuj ho nyiam mus raws txoj kev ua plees ua yi ua si los yog txoj kev sib daj sib deev no. Tiam sis cov lus no kuv thov txim ntau ntawm peb tsoom txiv neej los yog tsoom poj niam txhua tus tib si, txawm kuv ho hais tau hnyav los yog tshaj zog rau ib tog twg lawm los thov zam lub txim. Kuv tsuas hais raws li qhov kuv xav tau thiab qhov kuv paub xwb. Es yog nej txoj kev xav thiab nej lub siab lub ntsws ho tsis tau xav thiab ho tsis coj li qhov kuv hais no los thov zam lub txim ntau pub rau kuv thiab. Mas zaj me sab sij huam no muab tuaj ntawm ib tug kwv tij hu ua Chom no, nyob rau teb chaws Los Tsuas, uas ze rau sab ciam teb Nyab Laj. Tus kwv tij no nws kuj yog ib tug neeg uas loj siab ntshua, zoo nraug tab sis nws cov kaus hniav chom zog lawm. Ces puag thaum me me, hnub nyoog muaj li ntawm xya yim xyoo los lawv kuj tau muab nws hu lub niag npe dag hais tias hu ua Chom. Nws lub npe uas niam txiv tis rau nws hauv tsev tiag tiag mas yeej tsis yog hu li ntawd. Tab sis thaum nws loj los, nws muaj nws cov kaus hniav chom li ntawd, ces tej niag neeg hauv zej hauv zos lawv cia li hu yam niag saib tsis taus, hu raws nws lo kaus hniav los ces cia li muab nws hu ua Chom no xwb. Ces thaum nws loj tiav hluas los los lawv kuj tseem siv lub npe hu ua Chom no muab nws hu li ntawd. Ces hu thiab hu zoo nkaus lub npe ntawd cia li ho xis hu thiab, zoo nkaus ho phim nws tus neeg thiab ces lawv cia li hu lub ntawd los mus. Tab sis tus Chom no mas nws yog ib tug hluas xwb, nws tsis tau yuav poj niam. Nws hnub nyoog kuj muaj li ntawm 21 22 xyoo lawm. Tab sis nws tsis tau yuav poj niam, nws yog cov neeg uas nyiam nyiam ua lag ua luam, es ua luam keej keej ntag. Ces nyob rau sab ciam teb Nyab Laj ntawd ces lawv yuav yuav nyuj yuav twm tsis hais qaib npua los ib yam nkaus. Lawv yuav ces Nyab Laj kuj tuaj yuav toj ntawm lawv mus rau sab Nyab Laj teb ces kuj tau tau nqi tas zog li. Yog koj mus yuav tau tus pheej yig tsawv, koj los txog koj ho muab muag rau Nyab Laj, Nyab Laj ho muab nqi siab ces koj twb seem ib qho lawm. Dhau li ntawd yog yus ho muaj ib lub tsheb loj, es thaum lawv yuav tau lawv ho ntiav koj mus thauj xwb los lawv yeej muab ib fij no ob peb lab nyiaj rau koj, ces kuj yog tau nyiaj los ntawm txoj kev ua lag ua luam tej tsiaj tej txhu no kawg nkaus li. nyob rau sab ciam teb Nplog thiab ciam teb Nyab Laj sib puas ciam ntawd, es txoj kev uas lawv cab cov tsiaj pem Nplog no hla mus rau sab ciam teb Nyab Laj, mus rau Nyab Laj lub teb chaws ntawd, mas txoj kev ntawd mas qawj qees dav nkaus li ib lub tsev tab sis qawj qees xwb, yeej tsis kem ib hnub los yog ib hmo twg uas yuav tsis muaj neeg cab tej tsiaj ntawd hla li. Txhua txhua hnub txhua txhua hmo ces lawv yeej cab tas mus li li, ib lub tsheb tsis los los ib lub los, ib tug tsis cab tuaj los ib tug cab xwb xwb li. Ces muaj ib co neeg mas yeej mus zov rawv rau ntawm txoj ncauj ke ntawd, tos seb lawv cov tsiaj ntawd tuaj li cas lawv ntiav yus cab li cas. Ces cov neeg uas mus cab sawv daws cov tsiaj ntawd xwb los kuj yog tau nyiaj kawg kiag nkaus. Ces tus kwv tij Chom no nws ua ua lag ua luam li ntawd los ntev xyoo lawm, puag thaum nws me nyuam hluas, muaj 16 17 xyoo xwb nws txawm pib ua. Ces nws ua tuaj mus thaum nws muaj hnub nyoog li 21 22 xyoos ntawd ces nws kuj muaj phooj ywg, phooj ywg Nyab Laj los kuj muaj, ho cov kwv tij Hmoob nyob rau teb chaws Nyab Laj los nws kuj muaj phooj ywg. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd thiaj li muaj ib tug kwv tij Hmoob uas yog nws cov phooj ywg sib sib yuav tsiaj ua ke nyob rau nram teb chaws Nyab Laj tuaj txog. Ces txawm tuaj hais rau nws hais tias kom zaum no nkawd mus yuav tsiaj ua ke, es nkawd mus, yog nkawd mus yuav tau lawm ces nkawd muab cab los khi ua ke yug rau ib qhov chaw twg, ces nkawd mam li hu xov tooj sib nrhiav ib lub tsheb tuaj mus thauj nkawd cov tsiaj ntawd. Ces tus kwv tij Chom no kuj teb rau nws hais tias, mus los puas sis mus thiab ces wb mus ua ke ib zaug seb zoo li cas. Ces thaum ntawd nkawd mus na, nkawd mus ko taw xwb. Yog koj yuav muaj ib lub tsheb cav los yeej tau, tab sis thaum koj yuav tau tsiaj lawm, ces koj yuav tau cab tsiaj, ces thaum koj cab tsiaj lawm tshuav koj lub tsheb yuav nyuaj. Ces ob leeg mus ko taw, nkawd mus ib hnub ntawd txog ntua rau puag tim cov zos Npab Nauj uas nkawd yuav mus nrhiav tsiaj ntawd. Ces nkawd mus pw tau rau hauv ib lub zos, nkawd kuj nrog tus txiv tsev hauv sib tham sib tham hais tias wb tuaj no wb yuav tuaj yuav nyuj thiab yuav twm. Ces tus txiv tsev hauv kuj hais tias, ntawm kuv tsev neeg no tej zaum tsis muaj lawm, tab sis lwm yim sab nraud kuv kuj tsis paub thiab. Ces nkawd thiaj li pw ntawd ib hmos kaj ntug sawv ntxov tsees nkawd mus nug tsuag tsuag lub zos ntawd tsis muaj neeg muag li cas. Ces nkawd los noj tshais tsuag tsuag, lawv ntim tau ib pob mov rau nkawd, nkawd thiaj li rov qab muab kev sim mus rau lub zos puag sab nraud ub. Ces mus txog lub zos puag nraud, lub zos ntawd kuj yog nyob deb nroog kawg lawm. Thaum nkawd mus txog rau lub zos ntawd nkawd mus nug ces lawv kuj muag tau ob peb tug nyuj rau nkawd. Nkawd kuj yuav li tau li ntawm peb plaub tug nyuj khi cia rau lub zos ntawd. Ces nyob rau ntawm lub zos ntawd muaj ib tug txiv tsev kuj tau tham rau nkawd hais tias, nyob rau lub zos nram hav nrad, kuv muaj ib tug dab laug nyob nrad, zoo li hnov nws hais tias nws yuav muaj ib tug twm. Nws tus twm ntawd kuj yog ib tug phawv twm tab sis kuj tsis yog phawv twm loj loj heev, nyuam qhuav tsheej tus me nyuam phawv twm xwb. Hnub ib hnov tham li ntawd tab sis tsis paub hais tias xyov puas tau muaj neeg yuav. Ces tus kwv tij Chom no txawm nug hais tias, yog li ntawd ua lub zos ntawd ho deb? Ces tus Hmoob nyob hauv lub zos hauv kuj teb rau nkawd hais tias tsis deb thiab, neb mus thauj tav su no ib nyuag pliag zoj li ntawm 2 xuab moos xwb ces neb txog lub zos ntawd lawm. Ces thaum no Chom kuj hais rau Chom tus phooj ywg Hmoob Nyab Laj ntawd hais tias, yog li ntawd no ces koj nyob qhov no koj yug uas wb peb plaub tug nyuj no rau ntawm lub zos no, es kuv mus lawm nrad. Yog wb yuav mus ob leeg los yeej tau tab sis tsam wb mus lawm tsis muaj neeg saib wb cov tsiaj no. Ces koj saib wb cov tsiaj no tso cia kuv mus no lawm nrad. Yog 2 xuab moos xwb ces tsam no nyuam qhuav tav su xwb, kuv mus txog yog hais tias nyob ces tej zaum tag kis kuv mam los los kuj muaj. Ho yog hais tias tsis nyob es lawv twb muag lawm no ces kuv mus txog ntua kuv rov qab los kiag xwb ces tej zaum tsaus ntuj nyo kuv twb rov qab los txog lawm. Ces tag kis wb noj tshais los yog sawv ntxov ntxov ces wb cab tsiaj mus xwb, kuj tsis laib coob uas yuav tsim nyog ib lub tsheb thauj ces wb cab mus tsis dua ib hnub ob hnub tej xwb wb txog puag tim chaw lawm. Ces Chom tus kwv tij Hmoob Nyab Laj ntawd los kuj hais tias ua li ntawd los mas, yog koj hais li los koj mus kuv mam li saib wb cov tsiaj. Ces tus kwv tij ntawd nyob ces Chom thiaj li nkaus hlo hnab, Chom thiaj li ceev nrooj mus. Mus thaj tsam li ntawm 1 xuab moos tawm los yog yuav ze rau 2 xuab moos xwb, chom twb mus tshwm kiag rau lub zos ntawd lawm. Ces thaum chom nkawd nyob pem no ces nkawd yeej nug tau zoo zoo tus uas dab laug hais tias yuav muag tus twm ntawd lub npe lawm. Ces nkawd chom mus txog ntua ces chom thiaj li mus nug tsuag tsuag hais tias ua lub tsev tus hu li no nyob qhov twg. Ces lawv qhia tsuag tsuag rau chom ces chom thiaj mus nug kiag tau, mus txog ua cas pom tus poj niam nyob hauv tsev xwb. Ces chom mus nug hais tias koj puas yog tus niam hu li no? Tus poj niam ntawd kuj qhia rau chom hais tias kuv yog kawg, hnov hais tias neb muaj ib tug twm yuav muag no puas yog? Ces tus poj niam ntawd kuj tau teb rau chom hais tias yog kawg, wb muaj ib tug twm wb yuav muag tab sis kuv tus txiv tsis nyob lawm, kuv tus txiv mus ua khu qhia ntawv nyob rau puag tim nroog lawm. Ces chom hais tias es ua yog li ntawd ne, puas yuav muaj leej twg coj kuv mus saib tau neb tus twm, ua neb tus twm nyob qhov twg? Ces tus poj niam no hais rau chom hais tias wb tus twm ntawd nyob pem tshav, kuv tus txiv tsis nyob lawm es kuv tsis paub yuav coj koj mus li cas. Seb koj tus txiv tsis nyob tab sis thaum koj tus txiv los seb koj tus txiv puas hais rau koj hais tias kom muag no. Ces tus poj niam kuj teb rau chom hais tias nws tsis nyob lawm tab sis nws yeej tso lus rau kuv hais tias kuv nyob yog muaj neeg tuaj saib los yog muaj neeg tuaj yuav ces kom wb tus kwv coj mus saib, yog tha haum los kom kuv muag kuv no. Ces chom kuj xav hais tias yog li ntawd no ces nrhiav neeg tsuag tsuag mus saib seb puas tau tus twm. Ces chom hais tias ua li yog li ntawd ne koj puas muaj kwv muaj tij nyob qhov twg ces txawm coj kuv mus saib. Ces tus poj niam ntawd nws txawm hais rau chom hais tias wb tshuav ib tug kwv tab sis mus pem teb pem ua ntej lawm. Daim teb ntawd uas wb tus kwv mus ntawd yeej nyob pem lub tshav nyuj thiab tab sis xub mus txog daim teb mam li mus rau pem lub tshav nyuj uas wb tso tus twm ntawd. Ces ntawm daim teb thiab tus kwv mus thiab uas nkawd lub tshav nyuj nkawd tso tus twm ntawd mas mus ntawm zos lawm pem twb tsis txog ib xuab moos ces twb txog lawm. Ces thaum no tus poj niam thiaj li hais rau chom hais tias yog li ntawd no ces koj nyob ntawm tsev no tos, es kuv nqa kuv tus me nyuam no mus rau niam pog lawv zov, kuv mam li coj koj mus pem daim teb pem. Es mus txog pem kuv mam li hais tus kwv es tus kwv mam li coj koj mus saib los tau. Ces thaum no chom thiaj li hais tias ua li ntawd los tau. Tiam sis thaum chom mus txog mas tus poj niam ntawd nyob hauv tsev, ces tshuav nws ib leeg xwb ces chom kuj xav tias yus yog neeg txawv thiab lawv yog poj niam yus yog txiv neej ob leeg nyob hauv tsev yuav tsis zoo ces chom yeej tsis mus hauv tsev. Ces chom nyob twj ywm nraum qhov rooj nraum no xwb ces thaum tus poj niam hais li ntawd, ces chom yeej tsis mus tsev ces tus poj niam thiaj li tawm nqa tus me nyuam. Thaum ntawd tus me nyuam tab tom txawj mus kev nruab nrheev. Ces tus poj niam ntawd nqa kiag tus me nyuam mus rau pem nkawd niam pog, ces muab rau nkawd niam pog zov. Ces tus poj niam ntawd thiaj li ceev nrooj rov qab los txog ntua, nqa kiag ib rab txuas, ev kiag lub kawm, muab kiag ib qho ntsev thiab ib txoj hlua tso rau hauv ces thiaj li mus. Ces nkawd thiaj li nce ntawm lub qaum zos ntawd rau pem mas lawv tej teb lawv yeej ua rau qab kev qaum kev, yeej du lug yeej do dus mus xwb. Ces thaum nkawd mus nram ncauj ke nram no mus ces tus poj niam ntawd ua ntej ho tso lawv qab. Tab sis mus nce ncauj ke kiag, ces tus poj niam los tej zaum nws kuj xav li chom xav thiab, kuj xav hais tias yus yog ib tug neeg muaj txiv, ces yus tsis zoo ua ntej ces cia yus lawv qab. Ces nws kuj tau zam kev rau chom, ces chom kuj xav hais tias kav liam Hmoob dab Hmoob tsi tsis sib paub ces cia yus ua ntej nws lawv qab los haj yam zoo. Ces chom ua ntej ho tus poj niam no lawv qab, tab sis mas nkawd yeej sib nrug tsis deb, nkawd yeej kuj yog sib tham lo puav lus, sib tham txog kev ua noj ua haus los yog kev tu tsiaj tu txhu. Ces thaum nkawd mus txog rau pem nkawd tus poj niam no nkawd tus kwv daim teb ntawd, ces mus txog pem ua cas ho tsis pom tus kwv ua teb pem. Ces nkawd tus kwv ntawd kuj yog ib tug kwv muaj poj niam lawm thiab kuj muaj poj muaj sev tab sis tsis tau tawm tsev, tseem nrog niam thiab txiv nyob. Ces mus txog pem teb ua cas ho tsis pom. Ces ntawm nkawd daim teb ntawd sab tid muaj ib daim nyob sab tid, ces muaj cov kwv tij lawv, kwv tij nyob hauv zos lawv kuj ua teb sab tid. Ces tus poj niam no thiaj li tau hu nrov nrov rau yim sab tid hais tias ua cas ho tsis pom nkawd tus kwv ua teb ntawd lawm. Ces yim Hmoob sab tid thiaj li teb rau tus poj niam no hais tias, tag kis no nkawd tuaj txog ntawm koj tab sis muaj ob niam txiv lawv qab tuaj txog ntawm koj, lawv sib tham sib tham es hais tias kom mus sib pauv zog no, tej zaum ntshe nkawd mus pauv lawv zog rau sab tod lawm. Ces lub caij ntawd yog lub caij tab tom hlais nplej. Ces thaum tsis pom nkawd tus kwv, tus poj niam no nkawd tus kwv lawm ces nws kuj tsis paub ua li cas los twb ho tuaj txog ntawd lawm thiab. Tus kwv ho mus pauv zog rau sab nraud lawm, ces yog mus pauj zog pauv zog lawm ntshe nws ho yuav tsis khoom los mus. Ces yuav ua li cas los ces tus poj niam no kuj nres nrheev rau qhov ntawd xav ib pliag kiag hais tias yuav ua li cas, tus kwv ho tsis nyob qhov no lawm thiab. Ces tus npawg Chom no nws kuj tau hais rau tus poj niam no hais tias, seb neb lub tshav nyuj nyob ho deb, yog hais tias tseem tshuav deb ntxim li yuav mus tsis laib los kuj tsis ua li cas. Ces saib raws li tus poj niam no tej zaum nws kuj xav muag nws tus twm tsawv thiab. Ces nws kuj tau hais rau Tsom hais tias, kav liam nws tsis nyob los twb tuaj txog no lawm ces kuv mam li coj koj mus saib wb lub tshav nyuj nyob pem toj pem xwb. Ces ntawm daim teb ntawd mus rau pem lub tshav uas nkawd tso tus twm ntawd, ces deb thaj tsam li ntawm ob daim teb loj xwb ces twb txog tus laj kab lawm. Ces nkag mus ntawm tus laj kab ntawd ib nyuag pliag li ntawm plaub tsib nas this xwb, ces twb txog lub hawv uas nkawd cov twm los nyob nyob. Ces nkawd thiaj li tau mus, nkawd mus kiag ntawm daim teb ntawd rau pem nkawd lub tshav nyuj. Ces thaum nkawd mus nram no mus rau pem tus laj kab mas yeej do do, lawv yeej ua teb pawg lug mus. Tab sis mus txog kiag tus laj kab nkag kiag rau hauv nkawd lub tshav nyuj ces hauv kuj yog fab fab, muaj tej nyuag kab nyuj ua dag ua dig xwb. Ces nkawd mus nkawd txoj kev ntawd ib nyuag pliag li ntawm plaub tsib nas this txog ntua tom lub hawv ces mus txog ntua tod, nkawd pab twm kuj nyob pawg lug muaj xya yim tus. Txawm taw tes kiag hais tias tus wb yuav muag ces yog tus ntawd ntag. Ces thaum no Tsom nkawd thiaj li muab sib tham nqi tsuag tsuag hais tias ua neb yuav muag li cas. Ces sib tham nqi tsuag tsuag haum kiag lauj ces txawm ntes. Tsom kuj ntshai thiab Tsom kuj xav hais tias ib tsam yog twm siab phem li cas. Ces Tsom kuj tau nug tus poj niam no hais tias ua neb tus twm no puas siab phem los yog puas nrau neeg li cas. Tus poj niam no kuj teb Tsom hais tias wb tus twm no yeej tsis ua li cas, puag thaum me me los rau thaum loj no wb yeej khi yug tas no yeej tsis ua li cas. Yeej seej seej tas zog tab sis wb tsis muaj nyiaj siv, wb tsis muaj nyiaj ua lwm yam lawm es wb xav muag xwb. Ces yog li ntawd thiaj li ntes nkawd tus twm no. Ces nkawd muab hlua mus ntes tus twm no los tus twm yeej seej seej tas zog, ces nws nyob nws tib pob yus cia li muab hlua coj mus khi kiag rau kauj ntswm xwb. Thaum khi tau ces nkawd yuav cab los mus ces cov twm pheej sib txiv noj ntsev. Thaum nkawd ua ntej nkawd yuav khi ntawd mas nkawd yeej muab ib co ntsev pub rau hauv av lawm. Ces thaum khi tau yuav cab los mus ces cov twm pheej sib txiv noj ntsev rau ub rau no ces tus poj niam no xyov nws ua nws li cas. Ces nws ntawm qhov chaw nkawd pub ntsev ntawd mas nkawd yeej pub kiag rau ntawm lub ntug hawv xwb ces hu ua tias hawv twm no ces twm nyob nyob hav heev ces twm yeej muab tsuj tsuj tej nyuag ntug hav iav ntawd ua qhov ua nplhaum ua nplhis, tej qhov av tawv ces nws kuj sawv ua tej lub me nyuam pov roob rau saum no. Qhov twg yog av muag los yog hais tias muaj av nkos ces nws kuj tsuj ua ib lub qhov cos rau hauv. Ces luag tej laus thiaj hu hais tias qhov cos nyuj qhov cos twm. Ces twm sib txiv los ces xyov nws ua mus txiv nws tshais nws ruam li cas thiab ces nws kuj cia li tau npleem taw rau hauv cov niag qhov cos twm hauv ces ploj ntais ib sab niag ceg txij nkaus qaum hauv caug rau hauv. Ces tus poj niam no los cov poj niam uas nyob rau sab npab nauj tsawv ntawd mas lawv tsis tshua tau nyiam hnav ris heev. Ces lawv tseem nyiam nyiam hnav tiab xwb, ces mus pem hav zoov los tsis hais tias hnav lub ris thiab, hnav daim tiab xwb. Ces thaum nws poob nthav rau hauv lub qhov cos twm, ploj tag nrho ib sab niag kav ceg txij nkaus qaum hauv caug rau hauv. Ces nws cia li qw ib nyuag suab ces thaum ntawd Tsom kuj tsis xav li cas thiab, Tsom kuj tuav tus twm nyob deb tsawv. Ces nws maj mam thau thau tau kav hlaub los. Thau tau los ces sab khau ho nyam rau hauv av lawm, ces nws mam li cev sab tes mus lauj tau sab khau los thiab. Ces sab kav ceg ntawd los av tag lawm lauj, ces thaum ntawd Tsom tuav rawv tus twm nyob tom qab, ces nws maj mam los los ua ntej txog tom uas lub ntug hawv tom no. Ces muaj ib nyuag qhov dej ntshiab, ces nws txawm los ntxuav tes tag, ntxuav nws sab khau tag rau tom qhov dej ntshiab tom no. Ces nws saib nws sab kav ceg ntawd los av tag lawm, ces nws txawm mus thwm nws sab kav ceg ntxuav ntawm lub hawv ntawd. Nws hnav daim tiab xwb, ces daim tiab kuj tsis los av ntau, thaum nws poob rau hauv ces nws daim tiab khuam saum no lawm, ces los me me ntawm daim taw tiab xwb, tab sis nws sab kav hlaub uas ploj rau hauv ces kuj yog los av tag txij puag saum qaum hauv caug. Ces nws thiaj li tau thwm nws daim, yaws nws daim tiab ntxuav av. Ces thaum nws yaws nws daim tiab ntxuav av ntawd tsom ntsia mas cas yuav zoo nkauj tshaj plaws li. Ces tus npawg Tsom no los nws kuj tseem yog ib tug hluas xwb thiab tsis tau muaj poj niam. Ces hais lo lus txaj muag hais tias, hais txog txoj kev ua nkauj ua nraug los yog nrog poj niam nyob nrog poj niam pw tej zaum nws yeej muaj npaj puav lawm tab sis tsuas yog tsawg tsawg xwb. Ces thaum nws pom tus poj niam no qaws daim tiab mus ntxuav sab kav hlaub, ces nws ntsia ces dawb thiab loj thiab zoo nkauj tshaj plaws li. Tus poj niam no los nws kuj yog cov neeg uas loj siab ntshua, tes taw loj, caj npab puv, tes tsho ncej puab puv ceg ris li tej laus hais ntag. Pom sab me ncej puab mas dawb mos nyoos ho qaum hauv caug mas nphau npog xwb. Ub, ces Tsom lam tuav niag Twm xwb, thaum Tsom pom li ntawd ces Tsom yeej tsis ntsia Twm li, Tsom ntsia ntsoov nws xwb. Ces nws tus poj niam no mas tej zaum nws kuj yuav tsis tau taab cai hais tias txhob txwm ua rau Tsom pom thiab, nws yeej tsuas ntxuav av xwb tiag tiag li. Ces thaum Tsom pom li ntawd ces hais lo lus tag hais tias Tsom lub siab phem yeej tuaj ntau ntaus lub siab zoo, ces lub siab zoo twb yog nyoo lub siab phem lawm ntag. Tiam sis Tsom kuj xav hais tias xij peem, yus tuaj ua lag ua luam thiab tsis tag li ntawd los tej no yog luag poj luag sev, yog yus ua ntau ntshe yuav muaj plaub muaj ntug. Ces zoo li cas los xij peem lauj. Thaum ntej ces Tsom yeej xav kiag hais tias nqhis tag mus no ces mus muab nws txhom muab nws mos ua dev ua npua kiag xwb. Tiam sis Tsom kuj ho xav li qhov kuv hais tag los ntawd hais tias xij peem tej no yog kev txhaum plaub txhaum ntug thiab kev poob nyiaj poob txiaj, ces kav liam. Ces Tsom tuav tuav Twm tag ces nws ntxuav ntxuav av ntawm nws sab kav hlaub ntawd tag ces nkawd cia li los. Ces nkawd cab tus Twm los ces tsis hais tias, tus poj niam no los tsis hais tias yog Tsom twb cab lawm ces cia nws ho lawv qab thiab. Tus poj niam no yeej hais rau Tsom hais tias yog ib tug txiv phaw twm lawm ces kom cia Tsom yog txiv neej ces Tsom cab. Tsom kuj nug hais tias ua neeg tshiab puas ua li cas. Tus poj niam hais tias tus twm no yeej tsis ua li cas, yeej siab zoo zoo, siab ntev ntev xwb. Ces yog nws yuav ua ces thaum wb ntes tau xwb nws yeej ua lawm. Es koj yog txiv neej ces koj cab. No ces Tsom thiaj li cab tus twm ces tus poj niam no ua ntej loo. Ua ntej loo los ces lub kawm mas tus poj niam no yeej ev lub kawm ntim rab txuas thiab txoj hlua thiab pob ntsev, tab sis muab txoj hlua los khi tus twm lawm ces tshuav pob ntsev thiab tshuav rab txuas nyob rau hauv. Ces nkawd los ces los rau txoj kev uas hauv tshav nyuj xwb ces yeej fab tsawv tej qhov, ces ho muaj cov khaub uas los sib khuam rau saum yus taub hau. Tej qhov ces kuj do do ces kuj zoo ev lub kawm, ho tej qhov ces cov nroj sib hlav los sib muab rau saud ces yog koj ev lub kawm los ces ntim rab txuas thiab ces rab txuas thiab lub kawm yuav khuam. Ces tej qhov koj yeej tau khoov zog khoov zog ces thiaj li tsis khuam yus taub hau los mus. Ces los ces tus poj niam ua Tsom ntej ces Tsom cab tus twm. Ces nkawd nyuam qhuav muab kiag ncauj ke los ob peb nyuag ruam nkag nplho dhau plaws lub ntug hawv los rau tom hav fab no xwb. Ces ua cas zoo nkaus tus twm pheej los ceev tsawv ceev tsawv. Ho tus poj niam ntawd nws lub kawm los khuam khuam khaub ces nws tsis ev lawm. Ces nws muab nqa ntawm tes, txog tej qhov uas do zog tsis muaj khaub khuam saum taub hau ces nws mam li rov qab ev kiag ib sab ntawm ib sab xub pwg xwb. Ho yog rov qab txog tej qhov uas cov nroj los yog cov khaub ntawd hlav los sib muab rau saum taub hau ces nws rov qab muab lub kawm nqa kiag ntawm tes. Ces nkawd los li ntawd ces muab kiag ncauj ke los zoj xwb ces ua cas nkaus tus twm pheej los ceev tsawv ceev tsawv ces Tsom mas Tsom cab tus twm ces Tsom yeej ib sij tig saib tus twm ib zaug seb nws puas ua txawv txav li cas rau yus. Ces hais txog twm no mas yog ib tug hwv xyeej loj thiab yog ib tug txaus ntshai kawg nkaus. Yog koj cab ib tug twm lawm ces koj yeej ntshai tsawm tsawv uas koj yeej ib sij ntsia nws ib zaug seb nws coj nws tus xeeb ceem los yog nws coj nws tus cwj pwm ntawd zoo li cas. Ces Tsom yeej ib sij ntsia ib sij ntsia tus twm ntawd ib zaug. Ces Tsom ntsia ua cas tus twm ntawd pheej los ceev tsawv ceev tsawv ceev tsawv ces Tsom kuj ntshai thiab ces thaum ntawd Tsom pheej uas los ceev tsawv thiab. Ces tus twm los ceev ces Tsom los ceev thiab ces tus poj niam ntawd nws mus tsis tshua yeej heev. Ces nkawd txoj kev los txog muaj tej ncua uas cov nroj cov khaub hlav los sib muab rau saum taub hau ces koj yeej laib khoov mus zoj ob peb nyuag ruam ntev deb tsawv deb tsawv ces mam tau rov qab sawv ntsug. Ces thaum Tsom pheej tig mus ntsia Tsom tus twm lawm Tsom cia li los, ces Tsom tsis pom tom hauv ntej lawm thiab ces tus poj niam mus tsis yeej. Ces tus poj niam los nws nqa rawv lub kawm ces cov khaub nyob saum taub hau nws tsis zoo sawv ntsug ces nws pheej khoov thiab, ces Tsom los khoov. Ces thaum Tsom khoov los mus ntawd Tsom tig saib qab tod tus twm lawm ces Tsom tsis pom ces Tsom txawm los ob peb nyuag ruam ceev tsawv ces Tsom cia li los tib npug tus poj niam ntawd pob tw. Tib npug ua xub ntiag, Tsom xub ntiag los tib npuaj kiag rau tus poj niam ntawd pob tw ntag. Ces tus poj niam ntawd mam li lem kiag ntsej muag tuaj ntsia ua cas yog Tsom. Ces Tsom kuj xav tias tsam nws xav li cas ces Tsom cia li hais ib lo lus rau nws hais tias, Ub, thov txim, maj los zog lawm tsis pom koj. Hais li ntawd rau tus poj niam no ces tus poj niam no kuj teb rov qab rau Tsom hais tias, Tsis ua li cas. Tab sis ntawm Tsom lub ncauj mas Tsom hais li, tiam sis Tsom lub siab mas rov qab los npug li ntawd ces yeej ua rau Tsom lub zog txiv neej rov qab tuaj zoo li qub lawm. Hais lo lus txaj muag kiag hais tias, tus me kwv ces yeej hnov lawm, hais li ntawd los mas. Ces thaum tus poj niam hais tias tsis ua li cas no rau Tsom ces nws kuj rov qab muab kev sis los txog ntua rau tom ntej no. Ces ub, Tsom xav nyuab lauj. Ces Tsom pib xav nyuab ces los rau tom ntej no ces tus poj niam ntawd mas xyov yog ua li cas nws kuj ho tsis xav hais tias cia nws lawv qab, lawv tus twm qab thiab. Tej zaum ib qho mas nws kuj xav hais tias neeg tuaj tshiab thiab yus ib leeg poj niam thiab lawv ib leeg txiv neej xwb ces tsis tau luag, ces twb muaj tus twm rau nws cab lawm ces yus ib leeg xwb yus muab kev sis ua ntej kom nws caum tsis tshua tau yus tso, txawm nws muaj lub siab phem lawm nws thiaj ua tsis tau li cas rau yus no los mas. Ces tej zaum nws kuj xav li ntawd nws thiaj tsis lawv qab thiab los xyov yog ua li cas. Ces dhau qhov nkawd sib phoom ntawd los rau tom ntej no ces zoo nkaus tus twm los pheej mus ceev nrooj ceev nrooj li qub. Ces nkawd mus tsis tshua txaus tus twm mus ces nkawd yeej tso ceev tsawv ces thaum no tus poj niam no nws hnav daim tiab xwb ces nws tsis tshua zoo mus kev ceev heev na, yog tias mus kev ceev ces daim tiab pheej yuav rub yuav sab ko taw. Ces tus poj niam no cia li muab nws daim tiab rub siab tsawv rau saum qhov raws, ces kom nws zoo mus kev ceev. Ces thaum nws muab nws daim tiab rub rau saum qhov raws ua Tsom ntej ntawd, ces haj yam ua rau Tsom txog siav mus tsis tau kev li thiab lauj. Ces Tsom pib xav hais tias xyov yuav ua li cas li lauj. Hais lo lus txaj muag kiag hais tias txiv neej nyob ces yog cov laus lawm mas kuj paub tsis tau, tiam sis yog hu cov hluas es yog pom poj niam ncej qab dawb yog hais tias lub zog txiv neej tsis tuaj thiab ces kav tsij nrhiav neeb nrhiav tshuaj ntag na kwv tij na. Ces thaum Tsom pom li no ces Tsom lub ob lub siab rov qab sib ntaus dua, lub siab phem rov qab ntaus lub siab zoo dua ces sib ntaus sib ntaus ces lub siab zoo ntaus tsis yeej. Ces Tsom thiaj li tau xav kiag lub tswv yim hais tias thaum ntawd nkawd twb tsis los tsis tau txog tus laj kab tshav nyuj, twb tsis tau tawm lawv cov teb na. Nkawd pib los xwb ces pib muaj qhov teeb meem no los rau nkawd li lawm ces nkawd twb los tsis tau tshwm tus laj kab. Ces thaum ntawd Tsom kuj xav hais tias tam tseeb, yuav ciaj los ciaj, yuav tuag los tuag kiag. Heev tsis dua kuv muab ib qho nyiaj ua luam no rau nws xwb tej zaum nyaj nws yuav ua twj ywm thiab. Ces thaum ntawd Tsom thiaj li tau hu kiag rau nws hais tias, tus niam tij los yog tus niam ntxawm, koj nres es koj pab tuav tus twm no kuv kho tom nws lub kauj ntswm tso, zoo li nws lub kauj ntswm yuav plam. Tab sis qhov ntawd mas yog Tsom dag nws lawm xwb. Ces cov lus no Tsom yeej yog tus piav rau kuv kiag ntag. Ces hauv Tsom lub siab mas Tsom yeej xav hais tias cia Tsom txiav txim siab ua li ntawd rau nws kiag yuav zoo li cas los kav liam. Ces Tsom dag nws li ntawd ces nws thiaj li los tuav kiag txoj hlua twm ntawm uas Tsom sab tes. Ces Tsom cia li lwg zog mus rau ntu hlua nruab nrab ces Tsom muab khi kiag rau ntawm ib lub hauv paus ntoo, ntawm ib tsob ntoo. Ces niag neeg tshiab xwb ces nws kuj tsis pom qab nug hais tias ua koj muab khi ua dab tsi no los mas. Ces Tsom muab tog nruab nrab hlua ntawd mus khi kiag rau ntawm ib tsob ntsuag ntoo xwb ces thaum ntawd tus twm kuj nres. Ces Tsom cia li hais rau nws hais tias nqa uas tog tw hlua ntawm koj los rau kuv soj. Ces tus poj niam ntawd las log muab kiag txoj tw hlua los rau Tsom ces nws kuj xav hais tias tej zaum Tsom yuav khi tus twm li hais tiag xwb. Ces nws thiaj li cev kiag txoj tw hlua los rau Tsom ces Tsom tsis tuav txoj hlua ces Tsom cia li tuav nkaus nws sab tes. Thaum Tsom tuav nkaus tau nws sab tes ces Tsom cia li muab nws puag nkaus. Ces nws kuj tsis hais dab tsi, nws kuj tsis qw nrov tab sis nws hais tias Tsom ua dab tsi li ntawd rau nws. Nws thiab Tsom no twb tsis tau sib paub, xyov yog Hmoob dab Hmoob tsi kom txhob ua li ntawd rau nws tsam txhaum txoj cai. Ces Tsom yeej tsis hais dab tsi li na, Tsom hais, Tsom piav rau kuv mas, Tsom yeej tsis hais dab tsi li ntag, Tsom ces dub muag txig. Ces muab nws ua nws lub Tej me hlua kawm ces plam tag ntawm xub pwg ces muab nws qhau ntiag rau pem hauv pem teb xwb. Ces Tsom ces tsis paub hais li, heev tsis heev mas cuag li ko taw kauv qha li peb Hmoob ib txwm sib tso dag. Ub, ces Tsom muab nws qhau kiag rau hauv pem teb ces zoo li nws kuj yuav tsis nti tiag tiag kom dim thiab, nws kuj ho lam nti ua kev ua cai nyob nrov dig xwb thiab. Ces Tsom yeej muab nws txhom li ntawd ib nyuag pliag lawm. Ces Tsom cev loo tes rau tus poj niam no ob ceg ces hais lo lus txaj muag kiag hais tias xyov yog nws tuaj kev deb tshav tshav kub thiab tawm hwm muaj dej thiab los xyov yog nws yeej muaj lub siab xav yuav nyob nrog txiv neej thiab los yog ua li cas. Ces Tsom cev kiag tes xuas ces nplua npleev xwb thiab lauj. Ces Tsom cia li muab nws ua npheev phoov ntawd tag nrho. Ces nyias sawv nyias ob tug ntsej muag puas puas kaj los xwb ces Tsom kuj xav hais tias cia mloog seb nws yuav hais li cas. Yog nws hais tias nws yuav tsis zoo siab no ces Tsom mam li hais tias muab nyiaj rau nws los yog Tsom mam li hais lwm yam. Tab sis thaum nkawd sawv los ntawd ces nws cia li rub rub tiab rov qab npog xwb. Ces nws cia li tsis hais li cas ces nws cia li hais rau Tsom hais tias, koj thiab kuv wb no xyov koj nyob koj qhov twg, xyov koj yog Hmoob dab Hmoob tsi, koj ua li no rau kuv mas ib ntsis luag tej pom mas kuv tsis zoo siab rau koj li. Ces thaum ntawd Tsom hais rau nws hais tias twb tsis muaj leej twg pom ces koj txhob qhia leej twg na. Yog koj tseem qhia es lawv tseem paub thiab ces kuv muab wb tua kom wb ob leeg tuag kiag xwb ntag. Ces Tsom muab lo no coj los khuj nws ntag ces nws cia li sawv tau ces nws tsis hais dab tsi li ces nws cia li tsawv nkaus nws lub kawm ces nws los lawm xwb. Ces thaum ntawd nws ceev tshaj qub nws tsis tos Tsom li lawm. Ces thaum ntawd Tsom ho caum tsis tau nws ces ub, Tsom tig ntshai thiab lauj, ntshai hais tias zaum no ces ntshe yuav txhaum plaub xwb xwb li. Thaum yuav ua mas tsis nco qab ntshai li tab sis thaum tag lawm mas mam tig ntshai na. Peb txiv neej lub siab mas nws zoo li ntawd. Tej laus twb ib txwm tso dag hais tias ntuj vau los yuav mam li txheem ces yog li ntawd na. Thaum pib yuav ua ntawd mas nyuaj npaum cas los hais tias mam li lav ntag, lav npaum li cas los lav ua kom tau ntag. Tab sis mas thaum dhau qhov ntawd mas mam li tig ntshai mam li pom qhov uas yus yuav txhaum. Ces tus poj niam ntawd cia li nkaus hlo kawm ces ceev nrooj ces khiav qhov sav qhov sav los lawm. Ces Tsom tig ntshai lauj, Tsom tig ntshai ces Tsom maj mam cab niag twm ces thaum ntawd Tsom yeej los ceev nrooj thiab tab sis mas tus twm los li cas ces Tsom yeej los kom uas yeej tus twm ntawd li thiab. Ces los ces cia li los caum tsis tau tus poj niam ntawd li lawm. Ces tus poj niam no mas ntaus nqi tsis tau hais tias qhov nws cia rau Tsom ntawd mas ib uas yog hais tias nws ntshai hais tias Tsom nkawd ob leeg mus pem tej pem xwb, yog nws tseem tsis kam tsam Tsom ho muab nws tua li cas thiab los yog ua cas. Ho nqe ob tuaj ne, ib tsam nws ho ncaim nws tus txij tus nkawm ntev hnub ntau hmo, ces nws tus txiv yog ib tug uas ua laj ua kam mus ua khu deb lawm ces tsis tshua los tsev. Ces ua yog nws yeej sib ncaim nws tus txiv lawm es nws yeej muaj lub siab xav hais tias xav nyob nrog txiv neej thiab los yog ua li cas, ces nws thiaj li ho pub rau Tsom. Ces qhov no mas ntaus nqi tsis tau li. Ces ub, Tsom ntshai ces Tsom maj mam cab tus twm ntawd ces Tsom cab los txog ces los txog puag nram zos nram no ces twb yuav tsaus ntuj. Twb yuav tsaus ntuj ces los txog nram tsev nram no xwb ces tus poj niam no nws twb mus hais tau nkawd txiv yawg tuaj nyob hauv tsev tos. Ces Tsom los txog ces Tsom muab twm khi nraum zoov ces tus poj niam no phab maj nqa tau tib lub tog tuaj tso rau ntawm maum kaum, ces yeej tsis hais ib lo lus rau Tsom li, tab sis tus txiv yawg mas tuaj zaum hauv tsev. Ces nqa lub tog tso plhuav ntawm uas maum kaum xwb ces nkag nplho rov qab rau hauv tsev lawm. Ces tus txiv yawg mam hu hais tias los hauv tsev hauv no. Ces Tsom ntshai lauj, Tsom ntshai hais tias zaum no ces kuv ces mag khi los yog raug plaub raug ntug li lawm. Ces Tsom hais tias nyob nraum no xwb los tau, teb tib tug tshee li ntawd xwb. Ces tus txiv yawg hu hu Tsom muaj ob peb los ces Tsom ho tsis mus ces tus txiv yawg no ho nqa tog tuaj zaum nraum no. Ces tuaj zaum nrog Tsom tham ces mam li ho nug Tsom tias koj cab los nyaj twm tsis dhia li cas. Ces Tsom mam teb tias twm kuj tsis dhia li cas thiab ces thaum ntawd Tsom mam siab loj. Tab sis Tsom kuj ho xav hais tias tsam pheej yog nws uas lam tuaj nrog yus tham pem dog dig li ntawd kom yus nyob es lawv mam li coj neeg coob coob tuaj muab yus puav muab yus pav xwb los yog ua li cas. Ces Tsom pheej nyuaj siab ces Tsom cia li tsis nco qab them nyiaj li. Ces twb nyob nyob ib pliag ntev tsawv ces tus txiv yawg no mam li rov qab nug nws niag nyab uas yog niag poj niam Tsom muab nws txhom pem hav zoov pem hais tias, puas tau muaj nyiaj na nyab? Ces tus poj niam no mam teb hauv tsev tuaj tias tsis tau. Ces thaum ntawd Tsom mam nco qab ces Tsom mam li muab nyiaj los suav rau tus txiv yawg ntawd. Tiam sis tus poj niam no mas nws coj tus txiv yawg ntawd tuaj mas yog nws coj tuaj suav nyiaj xwb. Ces Tsom suav nyiaj rau. Thaum Tsom uas suav nyiaj tag rau lawm ces Tsom thiaj li tawm los cab tus twm. Thaum ntawd lub hnub tab tom tshuav li ib nyuag dag tiv npoo ntuj lawm xwb. Ces Tsom kab hais tias yog tus twm ntawd los ceev li uas Tsom nkawd los pem tshav nyuj los xwb ces tej zaum Tsom los maub ib nyuag pliag zoj xwb ces Tsom tawm plaws puag tom lub zos Tsom tus phooj ywg nyob tom no lawm. Ces Tsom thiaj li mus nkaus txoj hlua twm cab hais tias Tsom yuav los. Ces tus poj niam ces nws yeej nyob nws hauv tsev ua hauj lwm kig kig kuag kuag ces nws yeej tsis tawm tuaj nrog Tsom tham ib los li lawm. Ces tus txiv yawg thiaj cheem Tsom hais tias tsaus ntuj lawm ces kom pw, es tus tub tsis nyob lawm tab sis mas kom mus pw rau pem tus txiv yawg nkawd lub tsev ntawd. Ces Tsom tsis kam lauj, Tsom ntshai lawm. Tsom ntshai hais tias ib tsam yog twb los qhia tus txiv yawg ntawd lawm es sib tuav tswv yim tau lawm, dag Tsom nyob yuav muab Tsom khi xwb ces Tsom tsis kam li. Tsom hais tias Tsom los ib pliag zoj xwb txog lawm. Ces ntawm lub zos ntawd rau tom uas lub zos uas Tsom tus phooj ywg Hmoob Nyab Laj zov plaub tug nyuj tom no los kuj tsis deb heev thiab. Ces Tsom xav hais tias Tsom cab twm tus twm ntawd los ib pliag zoj xwb ces tsaus ntuj ces nyaj Tsom maub ib pliag zoj ces tshwm plaws lawm thiab Tsom tuaj los kuj yog kev du lug tsis muaj dab tsi ces nyaj yuav tsis ntshai dab tsi. Nyob rau lub teb chaws ntawd mas Tsom yeej tsis tau mus dua ib zaug li, nyuam qhuav mus thawj zaug xwb. Tab sis mas yus twb tuaj lawm kev du lug dav fo xwb ces yeej tsis muaj dab tsi ces cia los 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 tso maub ib nyuag pliag. Ces tus txiv yawg ntawd cheem cheem kom Tsom pw ces Tsom tsis kam. Ces Tsom daws loo tus twm ntawm ncej laj kab xwb ces Tsom cab kiag tus twm ntawd los lawm. Cab los ces thaum los kiag tawm ntawm ntug zos ces tus twm yeej los ceev tsawv. Los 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 kab tias twb txog nrab ke kiag ces thaum ntawd pib tsaus ntuj zuag kiag lawm. Ces ua cas thaum tsaus ntuj zuag ntawd ces tus twm tsis tshua kam los lawm. Ces zoo li tus twm sab lawm na. Twm thiab nyuj los ib yam nkaus, yog tus twg loj loj nws rog rog lawm ces koj cab mus ib chim zoj xwb ces nws mus tsis taus kev heev lawm. Ces thaum tsaus ntuj zuag ntawd ces tus twm tsis tshua kam los ces Tsom pheej muab rub. Rub ob peb teg tsis kam los ces Tsom ho muab nws ntaus ua ntej ces xa ob peb nplawg rau los ob nyuag ruam xwb thiab. Ces ho tig rov qab mus nyob pem hauv ntej rub, rub los tsis los. Rub rub ces mob yus tes thiab lauj no ces rov qab ntaus nws ua ntej ces xuas ob peb nplawg rau. Ces Tsom pheej ua li ntawd muaj ob zaug peb zaug ces zaum thib peb ntawd ces Tsom rov qab tig loo nram qub qab. Thaum Tsom nyob pem taub hau rub nws tsis mus ces Tsom rov qab tig loo muab hlua pov kiag saum kub ces lug zog tuaj nram qab ces yuav rov qab xuas pas nplawm tus twm dua. Ces nplawm kiag ob nplawg tus twm xwb ces tus twm tig loo tshuab nrov fwv ces tib laig kub pem los mus ntag. Ces Tsom mas Tsom yeej nqa rawv lub teeb tab sis mas thaum ntawd tsis tau tsaus ntuj uas zoo kab teeb heev ces Tsom tseem tsis tau taws teeb. Ces Tsom pom tus twm tshuab nrov fwv ho tib laig kub pem los xwb ces Tsom xav zoj tias nraub kuv lawm lauj ces Tsom tib yag rau hauv qab ke. Ces Tsom tib yag rau hauv qab ke ces thaum ntawd tus twm mas nws tshuab nrov fwv pem tig loo taub hau rov qab nram qub qab kiag xwb ces nws kuj nres nkaus tib tug txog siav qhi ho ua qhov ntswg tshuab nrov fwv ntawd xwb. Ces Tsom yuav tawm los Tsom kuj ntshai thiab lauj ces Tsom tib yag rau hauv ces Tsom cia li nkaum twb yuav hauv qab ke lawm. Yuav tawm los los kuj ntshai thiab tus twm kuj ho tsis khiav thiab. Ces Tsom nkaum nkaum ntawd ib nyuag pliag zoj ntev loo ces tus twm mam li tshais roj nruam tig rov qab rau nram qub qab. Ces Tsom mam li tawm plaws los. Ces Tsom tawm plaws los ces Tsom xav zoj hais tias tus twm yuav khiav rov qab ces mus khaws nkaus txoj tw hlua ntawd. Khaws nkaus txoj tw hlua ntawd thaum rub kiag txoj tw hlua uas nruj kiag txog tus twm lub qhov ntswg twm paub kiag hais tias yog yus rov qab tuav txoj hlua lawm xwb ces tus twm ntawd rov qab tig loo tshuab nrov fwv uas tib laig kub pem los. Ces tab tom phuaj di ntawm ncua kev uas Tsom tsawv txoj hlua ntawd mas muaj ib tsob nyuag ntoo luaj nkaus ncej puab nyob rau ntawm ib sab ntug kev. Ces thaum tus twm uas txoj hlua nruj kiag txog tus twm lub qhov ntswg twm rov qab tshuab nrov fwv es laig kub pem los ces tsom tib yag rau tom ntug kev ces tsom muab txoj hlua khaub zig kiag tus ntoo ntawd rub kiag tau tshab plaws ib ncig ces tsom mam li rub thaub qab zus thaub qab zus uas txoj hlua ntawd tawm ncua ntawm tsom tes ntawd ntev zus ntev zus ntev zus. Ces tsom phab vaj uas txoj hlua ntawd phab vaj uas mus ncav rau ib tug ntoo tom ntej xwb ces tsom muab txoj tw hlua ntawd coj mus khi kiag rau tus ntoo tom ntej tod. Ces ntawm thawj tug ntoo uas rig txoj hlua rig ib ntxees mus rau ntawm tus twm lub qhov ntswg mas tseem tshuav thaj tsam li ntawm ob dag na. Ces tsom muab khi tau li ntawd xwb ces tsom saib tsis khwm lawm, tus twm no mas nws yeej tsis tso kuv tseg li. Ces tsom los nws yog ib tug neeg ua luam los tau ntau xyoo lawm ces hu ua nyuj twm thiab tsiaj. Cov nraug neeg ces tsom yeej ntsib muaj ntsib txaus ces tsom yeej paub paub lawm. Ces tsom hais tias tus twm no nws tsis tso kuv tseg lawm ces tsu lauj, muab khi cia qhov no. Ces tsom muab khi kiag li ntawd ces tsom thiaj li muab kev sim los txog ntua rau pem lub zos uas tsom tus phooj ywg nyob pem no ces tsaus ntuj zoj ib nyuag pliag. Tsom txog ntua pem no ces tus phooj ywg nug hais tias, koj yuav tsis tau tsiaj los cas? Ces tsom piav tsuag tsuag tej ntawd tag rau tab sis mas tsom tsis qhia qhov hais tias tsom mus muab lawv tus poj niam ua li ntawd os. Ces tsom tus phooj ywg Hmoob Nyab Laj no kuj hais rau tsom hais tias, yog koj yeej khi khov lawm ces kav liam, txawm mus hmo no los tsaus tsaus ntuj ces tsis pom kev thiab ua dab tsi los yeej ua nyuab ces yog koj yeej khi khov lawm ces kav liam. Thiab tej zaum tus twm sab sab nws npau taws nws thiaj li ua li ntawd xwb ces cia nws so nws ntawd ib hmos tag kis wb mam mus. Ces nkawd pw hmo ntawd ib hmos ces tag kis sawv ntxov tsees pom kev dawb vog xwb ces nkawd txawm tuaj. Nkawd tuaj zoj ib nyuag pliag xwb ces twb tuaj txog. Ces xyov hmo ntawd tus twm nws nti nws ua li cas, ces nws nti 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 ncig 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 lub hauv paus ntoo uas thawj tug ntoo nws muab rig ntawd ces ua du tag. Ces ua txoj hlua los khi tau ib sab tes. Ces nws nti nti ces sab tes thiab uas lub qhov ntswg ntawd ces muab txoj hlua muab rub los sab tes ces los nyob kiag nrog lub qhov ntswg ua ke. Ces tus twm twb tuag tib tug ua ntsais loo ho ib sab kub txhos rawv hauv av. Ces nkawd tuaj txog ces tus twm twb txhav txhav lawm. Ces tsom hais tias, Ob, npawg lauj, kuv tus twm tuag lawm. Ces nkawd tuaj txog ces tuag li hais lawm tiag lauj, ces tus twm twb txhav txhav ces nkawd cia li tib teg hu kiag xov tooj los rau puag tim zos ces tsom nkawd cov kwv tij thiab cov neeg tim zos los mam li tuaj. Ces nyob rau lub teb chaws ntawd mas lawv yeej muaj cov kev tsheb uas kev tsheb lus cav mus laib thiab kev tsheb loj los yeej mus laib tab sis mas deb deb ces yog tej nom tej tswv los yog neeg muaj hauj lwm tseem ceeb tiag tiag ces lawv thiaj mus txog, tsheb thiaj mus txog xwb. Ces tsom nkawd hu kiag xov tooj los rau tim zos ces lawv thiaj li caij kiag tsheb cav tim tuaj ces lawv tuaj muaj xya yim kaum leej. Ces lawv tuaj ib tav su xwb txog ntua ces lawv tuaj muab tus twm ntawd phais tsuag tsuag ces thauj hnyav qees los lawm. Los txog tim tsev no ces cia li los muab hu tej tes taw taub hau coj los hu plig, hu me nyuam plig ua dog ua dig. Ces nkawd cia li poob nyiaj 15 16 lab rau tus twm ntawd. Ces dhau qhov ntawd los tsom thiaj muab xav hais tias tsom nkawd tus twm tuag no mas yog vim tib qho uas tsom mus nrog lawv tus poj niam pw lawm xwb. Tab sis qhov teeb meem ntawd tsom mus muab lawv tus poj niam txhom los yog nrog lawv tus poj niam pw no mas tsom yeej tsis qhia tsom tus phooj ywg Hmoob Nyab Laj no paub li. Ces tus phooj ywg Hmoob Nyab Laj no yeej tsis paub tias yog tsom mus ua li ntawd li. Ho tus poj niam no los tej zaum nws yeej ho yuav tsis qhia leej twg paub li thiab ces ntsiag to yeej tsis muaj plaub muaj ntug dab tsi los lawm li. Ces txij ntawd los ces tsom kuj xav hais tias lub teb lub chaw ntawd los kuj ua rau tsom poob npam li ntawd ces txij thaum ntawd los tsom yeej cia li ho tsis mus pom tus poj niam ntawd ntxiv li lawm thiab. Ces xyov lub sij hawm tam sim no tus poj niam ntawd nws nyob li cas lawm. Tiam sis mas tsom nco ntsoov hais tias nrog tus poj niam ntawd pw mas zoo tshaj plaws li. Tsom tseem yog ib tug hluas thiab tsis tag li ntawd los niag tav su nrig es xyov yog nws yeej nco nco txiv neej thiab los xyov yog ua li cas, mas zoo nkaus muaj tej dej tej uas kua ntawd mas zoo tshaj plaws. Tsom tseem yog ib tug hluas xwb thiab mas sai li sai xwb, tib pliag zoj xwb twb tsis nco qab tias xyov ntev li cas twb tag lawm. Ces ib qho tsom kuj zoo siab hais tias tau nrog lawv tus poj niam ntawd ua niam txiv ib zaug, tab sis ho kuj ho rov qab khuv xim hais tias ib tug twm tuag poob nyiaj ntau kawg nkaus li thiab. Ces zaj no tsom thiaj li muab rau kuv tham kom kuv tis lub npe hais tias tsis zoo lam nrog luag tej poj niam pw los yog tsis zoo lam yuav deev luag tej poj niam. Hais txog peb kev ua lag ua luam tsis hais leej twg, yog leej twg mus ua lag ua luam tsis mus zoo tsis mus ncaj mus ncees, es mus nrog hluas nkauj pw los yog nrog luag tej poj niam pw ces yeej yuav tsum ntsib teeb meem ib zaug xwb xwb thiaj tag li. Ces kuv muab tham los tso tseg li no xwb. Es thov zam txim ntau, zaj me no yog tus poj niam no nws mloog tau nws yeej paub hais tias yog hais nws tus kheej lawm, tab sis txawm zoo li cas los thov zam lub txim pub rau kuv tus tham zaj me sab sij huam no thiab. Es kuv muab tham los xaus li no xwb, vam thiab cia siab hais tias peb tsoom kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus, txawm kuv ho hais tau lo sib lo hnyav li cas lawm los nej sawv daws yuav zam tau lub txim pub rau kuv thiab. Npaj siab peb mam li rov qab sib ntsib dua nyob rau lwm zaj dab neeg los yog lwm zaj sab sij huam. Sawv daws nyob zoo.